Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na, Faterehau, i te puhi nei te tahi rururaʻa i ʻō nei, e aha te tahi mau manaʻo rarahi tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i roto i te parau nō teie hoa ra mau fatu fenua, ʻaore rā mau tāʻatiraʻa, e hinaʻaro nei e rave i tā rātou faʻanahoraʻa nō te ʻohipa fenua. I roto i teie ʻōpuaraʻa e pāpaʻi i te arataʻi ʻāveiʻa o te ʻohipa fenua nō tō tātou nei, nehenehe parau puʻe tau, teie puʻe tau 2020, 2035. ʻUa hinaʻaro mātou, ʻia nā te mau ʻaivānaʻa ture noa, ʻia nā te mau, nehenehe parau, taʻata rave ʻohipa o te piha tōroʻa noa o te pū o te fenua, e feruri mai. ʻUa hinaʻaro atoʻa mātou e ʻāmui mai te, nehenehe parau, te hohonuraʻa e te faufaʻa nō roto mai i tō tātou nūnaʻa, nā roto i teie mau tāʻatiraʻa tei tītauhia e tei fāriʻi e ruru tātou e piti mahana, ʻua hinaʻaro mātou hōroʻa atoʻa mai rātou tō rātou manaʻo, nā mua roa i niʻa i te mau mauhaʻa i faʻataʻahia mai ʻa pae matahiti i teie nei, teie mau haʻatārētaraʻa nō te mau taʻata tāniuniu, taʻata ārai vavao, te taʻata faʻaʻamana te mau parau, teie atoʻa tauturu moni tā te hau fenua i faʻataʻa mai, e tauturu e amo te mau haʻamāuʻaraʻa o te vāvāhiraʻa o te mau fenua, e aha tō tātou manaʻo, e aha tō tātou, hinaʻaro ānei tātou e tātaʻi. Teie ture tīvira, tei tauihia, nehenehe parau hōʻē ʻāvaʻe i teie nei, e haʻamāuruuru nei tātou, teie Faterehau nui nō Farāni roa mai, tei fāriʻi e tātaʻi tā tātou ture tīvira, i niʻa hoʻi ra te vāvāhiraʻa ʻōpū fētiʻi, terā vāvāhiraʻa i niʻa i te ʻāmaʻa fētiʻi, ʻia tīaʻi e, ʻia ʻitehia te tāʻatoʻaraʻa o te mau taʻata e fatu, ʻia vāvāhihia ra i niʻa i te ʻāmaʻa fētiʻi. E nehenehe parau e mea faufaʻa te reira mau vāvāhi, teie mau faʻanahoraʻa. Teie atoʻa mau ʻōpuaraʻa nā te natirara, nāhea e haʻamaitaʻi atu ā tōna parau, haʻapurara, haʻapurara teie mau parau ʻāpī, teie mau mauhaʻa i roto ia tātou te nūnaʻa, e aha tō tātou manaʻo. E ʻua hinaʻaro atoʻa mātou, ʻia paraparau mai ʻoutou. Tō ʻoutou ʻinoʻino ānei, tō ʻoutou peʻapeʻa ānei, i niʻa i te mau arataʻi ra e ravehia, e rāveʻa ānei tā ʻoe, te nūnaʻa, e hōroʻa mai, e pūpū mai nō te tāʻatoʻaraʻa, nō te haʻamaitaʻi atu ā tā tātou nei ʻohipa. Teie te tumu parau e hinaʻarohia ra e paraparau i roto i te piti mahana. E te faufaʻa roa o teie nei rururaʻa, nō te mea ʻaita teie ture ʻāveiʻa, arataʻiraʻa ʻāveiʻa i pāpaʻihia atu ra. Tē feruri ra mātou e, ʻua rau te mau mauhaʻa, nō te haʻatāpae ia tātou, i niʻa i te fā mātāmua roa. ʻIa hoʻi tātou i niʻa i tō tātou nei fenua. ʻIa fānaʻo tō tātou huaʻai tamariʻi ananahi, hōʻē tāpū fenua nōna. E ʻia teie ʻohipa fenua, e haʻatupu mai te fiʻiʻi, te tapito, e te nehenehe parau, e te tamaʻi, i roto ia tātou te nūnaʻa māʻohi. E nō reira, tei roto ia tātou i terā parau, e nā tātou ia tīaʻi mai te mau parau e matara mai. I roto i teie piti mahana, ananahi e pūʻohu atu ai, ananahi mahana toru, pūʻohu atu ai teie parauparauraʻa, e tāpeʻa mai te mau parau faufaʻa nō tā tātou ʻohipa nō ananahi. Te manaʻo hopeʻa, Faterehau, tē vai atoʻa ra terā manaʻo e faʻahitihia ra nō te tāpūraʻa i te hōʻē purōmu fētiʻi, nō te haere i terā paʻi ia mau taʻata e faʻaea ra i muri, e tē vai atoʻa ra te tahi tauturu a te hau fenua, te reira vāhi. ʻUa hinaʻaro mātou te hau fenua e hōʻē arataʻiraʻa terā tāʻu i tūraʻi, ʻia tupu hoʻi. Teie ture tei māʻitihia te matahiti 2018, nehenehe parau e ʻua hau fātata roa hōʻē matahiti i teie nei. Māʻitihia terā ture nō te, nehenehe parau haʻaʻohieraʻa te tororaʻa o te purōmu i roto i te faʻa, haere atu i niʻa i te ʻāivi, e toro te purōmu i niʻa i te tāpū fenua o te mau ʻōpū fētiʻi. Nō te mea e fenua tō tātou, ʻaita rā e purōmu nō te haere i niʻa i terā fenua. ʻAita atu e rāveʻa. E paraparau te hau fenua, e fāriʻi te hau fenua, e toro te purōmu i niʻa i tō ʻoe tāpū fenua, mai te peu, e hōroʻa mai ʻoe te parau faʻatiʻa. Mai te peu, ʻaita ʻoe e hōroʻa mai te parau faʻatiʻa, e toro vau terā purōmu, ʻaita hoʻi ia e tupu. Nō te mea, e taʻahi vau i niʻa iā ʻoe, taʻahi mai ʻoe i niʻa iāʻu, taʻahi vau i niʻa i te tahi, e haere roa atu i uta. E ʻaita atu e rāveʻa nō tātou, faʻahōʻē ia tātou nō te mau tororaʻa purōmu. Ia tātou e nounou teie mētera fenua, nō tātou noa, e ʻimi ra tātou te rāveʻa, ʻia hōroʻa tātou nō te taʻatoʻaraʻa, nō te mea, ʻia toro-noa-hia hōʻē purōmu, e tae mai te pape, e tae mai te uira, e tupu te ʻohipa, e mahuta teie faʻa. E te tiʻaturi nei au e, E amo mai tātou, e hōroʻa mai tātou te reira mau arataʻiraʻa, nā roto i te mau mataʻeinaʻa atoʻa. E ʻua nehenehe te hau fenua e toro te purōmu, mai te peu e purōmu nō te taʻatoʻaraʻa. ʻIa paʻi hōʻē purōmu nō ʻoe noa. Mai te peu nō ʻoe noa, ʻia ʻoe e tāpapa mai te reira, teie tauturu. Mai te peu rā e purōmu nō te taʻatoʻaraʻa, i muri mai, e tupu mai te mau fare tōtiare, i niʻa atu e tupu mai te faʻaʻapu, i niʻa atu ā e haʻamauhia hōʻē haʻapahuraʻa pape nō te taʻatoʻaraʻa, nehenehe e parau, e purōmu terā nō te taʻatoʻaraʻa. ʻIa nō ʻoe noa, ʻia tāpapa mai, nō tātou rā, te reira te ʻohipa e tupu, nō te mea, te tāpū fenua, e tāpapahia ra tātou te mau ʻōpū fētiʻi. E ʻere tei raro faʻahou, tei niʻa i te mouʻa. Tei niʻa i te mouʻa, tei roto i te faʻa, tei niʻa i te ʻāivi. Terā tā tātou mau tāpū fenua e tuatāpapa nei, i roto i tā tātou mau nehenehe parau, māʻimiraʻa, tuatāpaparaʻa, nō teie tau. Māuruuru maitaʻi Fatere. Māuruuru, pārahi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.